Mwanjo muligeria no cia soturigere tikuru mwanya gitinga ya ikire meya kenyorokia yo moyo meya basi constituency asto chiko gotebia uno gusumeka chia avocado ichi koire miaka 2.5 chia boeka matunda ayura nyare koni elinde okinie nibo yao na ndo nyare ko bogokwegendereri asobugi magwabo no bure mutu na kwariganiri njanya swabu oben Mwanjo muligereria yaro twikira somugondo bo magaka Wilson Ongwario Mbongi kuruya moro sublocation iyo gotoka asenya cheki ward imeya Boba sub county ase Kisii county magako yo nasimwe tikia avocado chinyinge egento mwanjo muligereria ndaga ni omanyenkelinga magako yo gatogolete cha yonsipi abata somugondo yoye no mugondo yo yonjo irosimekire cha avocado Guchara gotebi gikiara daga koraigo na ande gosikia avocado echi nchimokonyete paka gakire kerango yo gotogole chae ngaikuwa nyota kerangererie kinyo gosumeka chia avocado ino moriso nde matonda ero tukundisa mungana wa export ngenja ngora yasimwe ya export promotion council atuegirangererie una simeka chia avocado nchiro cha kono chimumbu buya watu watwaya twachaka twalinge kiombe twakachaka usimeka Ichingo mujire kubwata linde nchi chia bwatete kage nacho kumoya kagenda kujirorira akabono ndo jina mbuya chire njiri ko be ando chacha kubeka matunda emete yo simete chia avocado ne mete de usiga o sene mete miao ege mete ko ash ne ato busimeka kero kende gokanyara wa yo mutoyo wentetere yo mutoyo nka to kuriye ke Kisii lakini wakora grafting no mutoyo yogoro kwa ash ngobora kwa nyodo matundo kuchiko aguru kwa ash are medium size tali masinini tali manene are medium size nora ko ene for export abo matonda to tebiti na inoro ako ene for export ngenjo anero kuriye market ya export iziko Tiatonyaro momanyi okuruku matonda ana tebia ke igoroye breed ye chia avocado iyo akawa exported uchima chengumbu ase ibwate market yamuno chia avocado chiga tukwa chivara ya tibere chire chibwate chire nene sana chinse chia ngumbu ya mekoro kufuete yende ekoro has nere umugako yasimekete mulimi oyo Wilson Mbongi nere asimekete asobonge ate babwate mitange 200 na gweta anagenda te komenta chia avocado chini ko chire medium size na twateba njiri nene una chia Kisii na njiri sinini kerengo kiagati ekana chiganiri ase chiro na marange ose chire nene ye chia avocado chiga UK United Kingdom ne chinde njire chikogenda Netherlands ne chinde chiagenda ase chiro ya Uingereza mono gose Europe ko ne chine na njire chiko export wa se chikoni wa gwetera se airport ya Eldoret chiagenda Dubai chiaji korosia juice na ndi chiaji kutumika korosia bali bakanda kutumika sokolia lakini nyiparo abandi bakanda bachitumia asokorosia mafuta yechitukia na yandi okuyaka kosimeka chia avocado watebe metosumeka tange 200 chibasaira nga chia kwete kora chindatera wase chimbane chilwa simeka nango mo ekwende seedlings ya mo everything ya moja na bege tani singe 20. Ogasimeka rende kero kwali wasimeka wase kwale mete bitukurenjera gete ukamenya wasimeka yes na mwana na prepare aboko kumwe 2 by 2 feet jizenda bana beko ba 2 feet kwa beko mboleo manyo ugusimeka kwa simeka kwa tumia TAP
kwa mwakura na mwari kwa ibikira maji paka yao. Mr. Matonda. Chia avocado chikero mosime como todo mo chia so yonde. Mo bwate gepimo specific yo kosmeka. Inchi gepimo ngeraro marangi okonyora nga korengana ne ngakiuta gitumu toyo chikomenya matukangana na goko beka spacing lakini yirengiya gere chimita isano nemo as chimita kianda ekerugo chiko yosmeka umanye kuira matuka mange utari chokora utari choko kotabwanga uja konyora kwajare kuyobutura kosokora pruning bona bo na bita kirenga kwasmeka chimita isano nemo chiali ne chimita kianda chia ase kurere ni kuchira ini ene avocado ye iko ya tuajisimekete 2010 mwaka 2010 lakini wana kale yachikwama tukanyora kiri variety iri tatakiri the export market ono egenturu tokoreta ngiringa mwaka uyo murimi igajibutura ayina chete alafu twakorera bono grafting ya kutumia scion gose mutoyo chiko na utuko scion yese kesongo olio oguchikwama matunda aliaganiri the export market ono na ego na bomo toka ba monene lakini asengenjo taketa matunda takete na bogo chenchore techi okore grafting ilio takete moto olio gendere ku supply ndagera kurunse lakini matunda achikwama kuchiko na aliatakera ase chiro ono kina kigendere takito tokora taiga oyonye bono myaka ebere kurbono iga ade myaka ebere kurbono moto yo chakire kuno uri go chakire kwa matunda etukobe eyende tre bona asimegete ke komera ke gokina tuchiko butoro moto uri igoro tosimeke tokore grafting echiko ne root stock echiko tuchiko beke sayon ya lituna litotagete yo grafting na potoko yakora mugondo tari rasima torete matunda kurwa se chinasari kwa establish yo mugondo beire ne matunda litotagete na boko genda bono gwekorera grafting ya mugondo onyore mbegu litotagete ne variety ya matunda litotagete bono umwaka Wilson yonkori bunaro murimi ino tuwarire ntukurumate kurumogondo gutira bakatwikire gatintora akora gukirogoro igatatebiringa ere igari mete chinkoro chifuti ibere as chifuti ibere ni chifuti ibere guchinze aurusia marabari igoro ifuti yemo ubeka kando umanya kugusia marabari ande futi eri inse na rubeka kando ali igoro oreta obuye tebeyemo uburukane na marabari wira ni ngoro ime topsoil nera kubukana na manyua oira ni guchiengoro utangani engoro ise otiga yaberoro atoba na bara ire no mutienyomo onyimbura kire nyinge mutienyomo iga ose oni chubiki ibere onye konya achire kara matobo wono atoba kabisa uno buyo bwo bwa atobire tari esike one kara kolire boigo eri na korete oda ya echi yembusuro korwa se bali bago supply chinasari umwaka umbonki niga arete mbusuro ya yentangani kurutika kachita kuyembusuro ya kurutika na moro kereti kana ali export promotion council tukagenda nerete tukagenda kamanya se bakugura kurwa akareta akaprepe mugondo uri kuja akasimeka kirasimeka na totebye nga chingoro chirimia moja chintangani chinyinge chikoma akatikara matunda ikomioka ariko bo muntu gukwa moyo angagatigete abangi mbalenge kiomba bantange 30 nere ero gwiko rumireti bakoikira wona matunda alia ekerasimegete yatakire abikirwa machi kona batakire kale mbure tayo kwabeka machi konya bikira machi kona yakora kona kuyakorera irrigation na watering can paka abwata aboko korabo for 1 month kosumuti nyomo kusimiti nyibiri diriri tunde ria abwatire bono kuja kominyoka ona yo gokumia kogera una litunda ria kari ikiro mwaka yo monene nusu buneri ria sote ni na iri ria kuru mwaka yo monene nusu bweka lakini moro cha matunda buna suna ine kogo iko mwaka kabere nusu matunda iko no konyo mwaka kama ngori ya avocado jindo chinyinge chiabo kire chinyenge njinge meteri kwa na remeta breed wako atera bogo sina buchitega ne kiasi nuko yenko engele kwani singi chego je yaja na esayoni yentu kwa kora grafting go je igoro akega na nege sabo ngiri kukina straight kuchigoro akeko yanda horizontal kugeka chisa moje kwa kaya naende ntote bine ke okoro yo mocha ke gutia uchigoro goko yobutura at least yoba
chimita inye n'enusu ichigoro chifuti yange 13 igo nokonyo control yawo Buya kimoto yo mwe bwate guchia so murimo guchia avocado. Kwanza nagokire sana n'umurimi oyo ekogera amafundisho anyorire nero biro mwalimu. Omoto oyo ige breed na bire nyinge igo na hinde bono ntumwegere tinga rivyo ikire height gete guchigoro ko bune pad kurugoro enkoro kuri kwa bunire enkoro ogendra kwagara rivyo kuna kwagara bono tubwene tioge oitani chimita chitwate wa chimita inye n'enusu guchigoro bona bogo ikaria kwayo buna ogendra kuna kwagara ekogoro gutakene kitwara gatengo kunyo bekirare ucha kwama kogenda iga gubwende kwayo gasa kwagesa gutinini kurunse oyo nabo kogenda liswali kwa bole igoro ya ubutambe guchiko moto yo bwate basi tambe yamo eker ubutambe umuto yakare ule umwenge okogesera kurunse mwari gere ko rumade nga umutimete ne yakire lyoko yiwite bichuni na goseria uburwire bono unono kubeke pampu magana ko akeryogo gere gasi engorore ko gerere imite yere mienge igerosi ige yere grafted na be ere mienge kabireye na ende bono okogesa kuri ntwate banga turi kuja kugenda uja kuruta eminengo guchigoro kubutura matunda aya gokuya gusibuya asobwange to kwarura lisangwa ekogera korokori lisangwa nto kwana ligoro ya quality lisangwa liko kunwake ya saliri kindi kemeliki nke kogenda ngumbu twakwanire ngana yobore yo gusmeka moto oyo ane twarire ngaki moto bwa avocado ko kuki mbago chaka ukini na kioko yorenda kuru riwa usmekire mbago ko bete litunda litangani mwa ngikuwa rendere yawo tempo igani antumiete utumianda mariyo ubungo spray ya mayo renko specific na ringotumia no ngokuga na pruning koko rande kurunse kabungo jaga pruning area na nyore de rita ye yo mutui kako de rita iri ntangani bone ngamo egwende ko muna nere ntangani mutira ama utabona yama ko control the height yani for 2 years abu control the height 2 years abu control the height yani mutoka ro smekiruga osokire igesapongere muto ryoga tiogo kina uri no the leader ono rogo jiko control ya height yaye no rako kendo ndo genda iga pruning okocheranko bakule sama tunda takuyi pruning yateba uko na chebi sawo bisawo biri bita jikwama nchane to mufundisa ko bigereria ngeke ko cha kwa maitunda igija ya rusi wararo nandi bitakire ko bebinge alafu kintungira ko ne ya mariogo kekinte to kwanira buya mariogo tali ando cia uchutumia kusiara miteji eko ire ni ndagira amariogo na roro amange akorosu kurwa se pyrethrum amariogo na roro akurusu kurwa se chemical chinde chitali kogenda chiare to bube ase mibiri yitu na chiare ta cancer bona mariogo ayo ese gesongo ase bintu bikogenda export igakurukunga ryo gutumia ngocho kwa traced ngandiriri bakogenda bakoligereri ngumbu bakobeke laboratory bakanyore ryo control on traces chinde nchiro indagire lyonsi yangiru bona mariogo na rare specific na kugo murimi ate banga igagote mariogo kya gutume na hinde ndori nege cio gusi wetera samaoga riogo rikwenda ria mituku ase paratram na riko kolibuya monase ase bimeri bine biga horticulture amariogo yangia gutanga mono mariogo ya mugusia ngia gutanga ase cia avocado ifaiko mono muna chiumbwa achanjite cia avocado sana achikuiruka chiumbu na the other ones achikumu female ye kumu almost umugondo mugima a day inkongo siale roro esumu ye koreta amatunda chakwa gutwara black spots go amarioga ino agwa ku prevent ebichuni asate bachiumbu echimo chiabo ne bichuni binde mbiro marieta yeke kusira bara maguru ni bichuni ebinge bakachia fit sinchiro ko chungurio ko robo ko bera una siri nagu ko kesa chinyanya bono obororo bolia biri bichuni biria byogo ndro liko biseria ne bichuni yakali bikoruke bwa samo kuchia sande marwere nare birambokeri bono na bimono tokotema gutanga no ngobole mwaka ngondo yo una tu atariga goeta kenenge yo simo gatorni java kadi choka ge agate abanga mugondo simikira avocado chito stagere ko kende
Na ugotaka ikobeka. Igo taikana wone yaite na kora go simeka chindaga chingamura chingende chinyanya lakini wona isi ikire ya bono nditege tichicha go shia endagira ya avocado taizo sana ni ndagira ni metende miao ni bimeri bindi byao ngo otherwise go apa kanyona ga gende ndigo chigo kora bi Bwana Matonda. Kisii ntomanyire no gosimeka bintu chingenda mo suguma kere genta samo. Ngono ko de abanga kero munda simekire chi avocado chi. Ari guchiko simeka kendo mugondo yu. Kisii ntomanyire ase enjererio go simeka ndagire twatanga mixed farming. Kwali ma chi avocado nge litoke isini ni bituma bune bitoro chimwe na bisini ne binde kogenda. Lakini bona so buli miyo buiga bugo culture iko tokoboroka buli mubwa high value crops. High value yani ligo lirire iguru mono dio obole miyoboiga avocado yetenga avocado ichinde cha kawaida chiri tokosimeka cha une melingamu ichine cha avocado okosimeka komaete nga igogo cha konia ligo lirigi ya uranyole chibesa osomeli abana onyole chibesa ogule ndagire ibituma biri utasimeka onyole chibesa ogule nona mabero nyetobwatia ngombe bono esinginche iyo kwanyoranga na bobo no kulikireria sekemeri ekyo okirende buya kekoe chibesa ichura nyare kokorera ibintu binde biri utali kunyara gokora. Mwago mbongi nara no bete metana ye chinjoke gari ya sumugondo chinjoke chirio otuga gosenje bwate gendo chokonya asichi okini cha avocado chao ifagite papo chinjoke mono ni ana iteka nyora kana ati seminar ngate una chinjoke they do well cha pollination sumugondo na bokonyora 30 to 40% in increase ya matunda ao because of chinjoke. Echigo kwanya pollination go kwanya na matunda ya kwanya ga ga ko ba maya akero chinjoke chiroro go kanya chinjoke chare go cha Kisii je tembo chinjoke charwa bona ga na ngi ngo chibe ka nge aiga e papo sinari ya tawais inda boto bwa bwa. Okay. Davingo igo chi avocado chigo kore kwende ba go kanga insect pollination ati songo mono ne insect pollination nere go koli biya mono na inde bono kale choke kuru muto yonde go chio yonde nonu bwansu bwa matunda alia ogoikerana bona kale chinjoke chire twara bwate metana etani tikomi eri bono no mugondo yo bakarogoro chinjoke konyore chichira kale bise bichoire nabo okonyore chiko nabonjo kana amatunda akoba mankwenya gali bali okogesa matunda emieyemo nabo okogesa matunda 100 na 60 ga komenta asobonge manya ukoboliga kera avocado yasichire yabikira gatunda kali kangere koba matukare nge koira mpaka yesenere yakoba exported base yakobeso giko ya matuko metina giko metinyene kubuna bana gisijete iga muna chasichire iga in fact omotienyu July na ringo ira matunda metinye abego metinye 6-7 bana gisijete ngo irande chinde chiro chasire chiti chabeire machi ngo chaka gutu today bono asimini period ye koira ya kubwatire ne weather gose climate gose ne period ya baso na kinata goteba nga bono buna busiaiga ekero chiasichire kwanza kango mwaka na bado denga ogosicha itu arusi twagesira matunda ali on spiale ngoje sisi niyo yaitire nali avukia avocado cyo cyagusoka bone bisiche binge odije dari gosoka bisicha onyomo eritunda riro elimo gosabire iko matunda ali iko kwendeli iko avocado iri kwanda yinda kubike bisicha bono riri season ya era matunda ali on speed tubone twa yarusi on speed ali ya makoro yama uchake season ndiyo gosicha ogosicha kulia ali asichire egento gojikia depend mono na machi ni mbura kokera bona matunda ali ikanyole ndagira onye mbura ke gutuko genda buya na beko 4 months ili mwaka teba which is okay you period ya 4 to 7 months na biri obuna teba ere gateba practically lakini bona kalere 4 nekera machara mange mbure twete buya kwagachia yabera yakulemia emitienye ne yoka itunda lili yakomire lakini nabeko irabaka matuka inanda matunda tali ko genda kusichironsi yamo na roko nyora gutangana koba na yande narako akurumage lakini dende period is between 4 months and 6 months asinginje ya twateba machi mono na machi ni ndagira umurigereria asute neine litunda ndrega erimo litunda ndrega erimo umugako ego mugonda abante ingeri gasiri ikire yesira kobali kogeso
Mwaka. Totebi ngasi nini? Marikora kana bondi ya rule shine green ya chake icha kuba dark green. Na riri bitakiri kogenda for a market. And muna riri kana bondi chipwa tu borito ange 350 grams. Igama tunda atatu yagusa ne kilo. Matunda oza ko vela kenya matunda muna yoka. Yoko kwa matunda 5000 ibo bwate eribu 100 na angana na 10. Sama matunda kabire yoka. Kwesi. Iga ntonkero more mia kwanira abo. Ngaki kibitunda ri unabone to bwate ko boka yesire gonchero ko light green we dark green. Igo ngakio na karo utumaka kumanyanga ri abere riko geso. Nabo ekara ina yokura tumia kara bona di green fine green diko ba dark green bona ri abere ri kumanyana bona ri abere riko yande market ditaji ko to banjira tara ikasi ko yande njo wigeri ko ba stored riko yande airport ya jina anda siko yande riko ba yona kwa nyari aba soto beranjira iko kare ri dark green igona riko yanda esawaria angomuti nyumu mariko ko ditara ikao se yuji ogoika Yesu alikuwa hapo nini? Usikolire litunde lili machi kama yellowish. Light green, yellowish. Usikolire no mutoyo no morere. Woni gintu kulire no mutoyo ne kale yebunye kona kuchenji ne size nali kona gukina. Woni eri ne lire ndiraba. Nditikari dimiti nyebere angebere ne nusu etatu. Yakinire. Yamanyire koba aikali azere kumwamirira. Koba machani. Woni eliga. Elibono lyabeire. Yakongire dirage su wike ya mukuru bono ega digende chiro okururiye diria unjukira bakarita to cha kumwamira turi gutigari mwamire riberi mwamu kari guji gotobana riko chakobaiko lakini ara gotobana indi kwanyora ditigari di internet ekala ya green ko batana ga ikwari be ana matunda aria akoba rejected injo aye umutoyo bwike gokora family planning amatunda aria kere ndagirire enke igakoba rejected agunsi diria gure sama kunda makonyore ndagire sakuria ama komenya ororo aturagirio achiko chaka kono gocha kurigina ndi avocado chinde gorekera akuri alienzi ngobono we have to make asaya tonya ata goisa tubwende kunya pale tubwende antu mirengo tonya tinde kainzi aria makunda ta nyore ngire kwa kwana nda nataka kuirorera amatunda aya muroje bunara mange omotoyo mugasuise ko banguchire gafla kian egweta ya chenjiri no omototo nyara to kunyara kuragiri matunda yonsi ona matunda aya yande nara ko genda like mwakate abegoro ya natural family planning yemeteje matunda nda kwaroka guchinse atigara aliya makeigo ayo motoyo ranyare ko baki oranyare ko indagira na machi buna korengana ngaki machari bonuroja matunda ara mange sana season ye asinginje mbure tuete buya noroje ma ana bira nyare kane ngonye omwaka oyo kare kyo mugasonye ndiria tubwata ase amachara agene mugunda akora irrigation na botoko gesa throughout the year anda matunda ko manki makwetani bono igo bono keri twate abegoro ya matunda kwaroka agendanse agunda twaburugera arusi wararo na singinjo yayo omoto nubwati njira yaye yokwerosia na ngawadi just korengana ngaki egwete indagira ngaki ni gongo koro okogesa kwane kurumugono ni ganko gesa koreta abantu bari bamanyite ngobateria na bakobutura amatunda iyo na magasi amaya twareta tukurachora matunda aria manne no tokoreta twaroshaga torosithige egutugia gesu mugasota ake twanya bekororo tokogesa na itukeri mama tukabe tokonya twesani kiremuna twatagete usawisa nyone pick up nenjebone pick up nkuirera abunya biki pick up oranya irere singo cha azawo ko packed okona chira magasi twate banga matura risangi chara menge ona magasi gako okona cha krotoko karitundi liko geswa okona cha na magasi nario utachi togocha kwaka na mutei gonyore kwa niaro iriri disangweri bono kona changora kuna jana magasi mindi ngokona cha
buya kwari tatira buya na ligena lia ngoko dini aruka eko araka lira buseri litani aruke tiande ejine chibesa orosa tibuya lakini kwa konyoranga lia ni arukire eyiye gochikobe reject ko ikiali saba goli babakoli yanga barurute ensemo tiriko kenda buna lituna liuchikolewa ka Wilson Ombongi gatebanga matunda lia gesukuru mugondo gagucha pakainka uyagacha uyabekase amu lakini atara ayagacha uyakora sorting no okora na alia manene uyabeka kando eyine process ya value addition biritu akore kuru mate bono value addition into tebanga nuko jikogenda ko process ya amabutoka oko sort na ko yabanga manene abere kando ama kabere kando lilibwateke tamasake keko buneke libe ko kando elibono ndiko jikogenda chiro elibono reject ili likobe ku kando litigwe omanya kochora amanya ko babona matunda alia ane are ngaine amanene iga guisa ne kiro totebe ne kiro iga abeku kando bunariga ayaga ko beku kando chibox inchirororo bali abagoli babwati chibox chao bakorete branding mwaka na chaike elebe ingora lakini utaracha ko export directly na botoko tebanga na boko gendra kone libali ke miaka no netatene na yako kuna kuyaligania lakini bono bali bakanda baya beka chibox ime baya banga buya kale baya bangire bono enero bono epiece ekorukwe epiece yemo aka box kali ke kire yemo kali bono akoro kune piece ne kirago cha gwakanwa kolengana ne chikiro iko piece chirinye oya guli lirie kire yemo omanya komanya chibesa nirenga igoro yabagoli matunda aya chi avocado jiga nchiri koni kwa kusimono bono iga matunda akara ikire nyomba karago cha kwa buchire omwaka go cha korosie gento ngire tokoro ke fridge ere temporary akwaga je structure ingiya nere itogenda tabono korosie muroberio obeka matunda ime lakini isiko ya structure ye igakobeka chain wire une ye chingoko katikati obe abeke amakara ali bono nako chusiara mache igoro ekara matunda abera mango tete koja gachabe no ni chwikibere buna bono narara manki ikini kintu chikokora chikokora bali yende eko karo toko choja gasoja beke nyomba naende amanye kogenda amanye konyora chagire kotoba bono toko ntuja beke tukoja beka karumu akume amakara ali round no gusiara mache karugwa siara mache yabune fridge ya mugondo orika gochocho kurutika gusukuru Nairobi ko ya matunda igakonyora gari buna ruete mugondo ari buna arenga atarasari kende nerende gachikali chikobokolie kuru Nairobi kuruga iga chiko kubokolia matunda karabera mange gunchikali chichibwa chi fridge ime chikali echikana bachira nabotora chiko kombwa kurwa HCDA ili yakarugwa HCDA kale Horticultural Crops Development Authority babwa chikali chiko kombo kale bali mbara abange chiko kombo matunda abe 10 agenda bake airport kakoroteki kale buna arenge na avocado ande na bora nyale kubwata avocado chibaga buo oso lengara tiko simeka kolende yembwate ga koboko tiri avocado yobwate buwa bune chichi akawaida se chiabo tambe to kugora ga ichiro tuachi kobeka chingeni avocado ye neye koiruma chingumbu yarenta chiba chingia eni bengia oranyale kuerendera orende amate yao someria abane skuru na kuegendera ligochumutwe tuamutarero momoremi Wilson Ombongi aiga sekenyorukia yomoro otoka se nyacheki ime ya Bobasi sub county na igendirenga obasemi tuakoreri tukoria rero mbogo isane elinde naye olengereri anene gutige binte tubwaterere kurukale bitari kolenta faida ndeyonsi Jenobed Nyaswabu narenge na Samuel Matonda uno momanyi wa mangana ye chi avocado chi amono molemi Wilson Ombongi molemi Wilson tebyo mo pigereri itori ngana lia ulio moiso muyamono abaminto abantu abalimi abagusi baminto ndo abatebi tiatuche china rebo chitebisho kwa yana into tubwate na kemekemo kawa amako na asirete chikawa chasira icha ndrete gusira wono ni chi avocado injo mugusinje kweka na agende se abantu meeting yerwe mona 500 baiko boka engineer na bakumia na matuna ya mugusiyali andira batubwate lyanje chi avocado wetani
niona ikeja avocado jana ikenga zigatangana nani omulimi abo mutangani na ira ori tangani ntamaite no arima kingo tora ngakingo kea lakini yari zigamba go zigatangana iga abantu baminto mwa ko ba abantu bomokia no simeka ibere eyo mugaka no yomungina ibere ejira matunda moko nyamu bwati kibesa kubwa kemeri kendi gyonsi keko kwa kemeri iga boy ko yeko rokuna imane meka ina mashini ubwate ekorosi kibesa e avocado asibono iga centro mna narora njeda atara naona kana ile avocado cyano igo aba mbuya mono Mr. Matonda nae tutebere ngomo gusiye ngana yawe yo mwiso tukore abaminto mu gusimbuya mono ekemeri eke kia avocado na mwegwa mwaka uyu gasimikite mwaka 2010 igabwate mite saidi ya 200 mugondo tu na twaratire na ende nabona mwete kerengererie kenera kibwata na bange tokugwe kerengererio ntoko gekorera intwe una care volunteers in a partnership Kenya ekiombe kia abagusi abana baino buna intuga tubwato bomanyi abandi bakali mache ngumbu ikaro tokuomera na tokona kuomera tukaboringa ngaki turakora tonyorumo tokonyo mugusio ito no mugusio minto gaki tubwate riro barigija tubwate kemeri ekija twari kubwaterire kemeri ekiga iko twari kugikiri ubutaka na endonsi tonyorenga twanyoro butenengu karo yo mo twarire ini ngasumu bukoye tutige kuna gusabirira na ende twa onyenya gitari no maru gitari goche kogere neriogo mbuya mono tigango mukerero tuligichi avocado ibere buno mugakateba gose isato tusimeke ili nitonyoreka twanyorire chinyinge ekaire chiro neraro mbuya mono kwewera no mwancho murigereria anya ekoro musae ekoro mugaka basae mbare tonya gutaraga epara iga tabwatige ntokora yando rimege tukorekia uchoriyo mumanyoyo abako embande ando simeke myaka ebere tataga koera onyole genteke kweguge koroku grafted avocado emani meka apisinga wajinde bakoroka ngamani meka yani ngana boge okonya korosia besa buno takagereti enamba yesimi twakobekere nsabu ne yamwanye gitingenero nere gabu nabo gwake simi onya kobwato kobori gosanda sora da commentera nendo ntoko korekeria buneganeri yatumirane omukubyo gocha itukone chinsa buna bono kero tukurigereria igoro mono na mange igoro yobolimi no bonda kurega mwanya gitinga TV njonya swabu obed tumirane chinga kecho